Pasangbayen tay natanok nga apo. Pasangbayen tay natanok nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, nagasat nga aldaw kada ka matagtao, kaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Dios nga apo. Daytoy ti aldaw nga inaramid mo, gasat nga aldaw kada ka matagtao, kaputayat mo ken parabor mo, agyaman kami ken ka, o Diyos nga apo. Welikan tami panagyaman mi tanapili, daytoy welikan tami panagyaman mi tanapili, daytoy Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. basta kumamit ka. Kakabsat, ti may kapat nga Domingo, ti Adbiento, mari na tayo umadanin, ti panangrambak tayo, ti panakaipas nga iti Mesyas, nga iso tinang pagasat kada tayo at tao. Inarakop na, insuot na, ti kinatao tayo, numan pa'y narukop, ngam dayta nga panangisuot na, pinatanok na. Agyaman tayo iti dayta grasya ti Diyos, babaen ken Kristo, babaen met ti panagwan ni Apo Santa Maria. Tapno nga rod maikaritay ang makiranod iti dayta na santo na misteryo, bigbigan tayo pa'y dagiti basbasol tayo. Pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Natay amin kunatayo, agkonpisarak iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid ken liway ko, basol ko, basol ko, basol ko unay, iso ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mangasikan, Apo mangasikan, akawanem basbasul mi, bidot na korporangan mi, italawen na nakakadi, nakalmesan na kempus mi. Kristo mangasikan, Kristo mangasikan, akawanem basbasul mi, bidot na korporangan mi, italawen na nakakadi, nakalmesan na kempus pusugi. Apo mangasikan, Apo mangasikan,
nagkurburangan mi, kitawin ng gani, nakamisan na kempus mi, nakamisan na kempus mi. Kumararag tayo. Dawaten mi apo, tay bukbok mo kad ti grasyam, kadagiti posposo mi, tapno da kami amakaammo ti panakabalin, ti panagbalin a tao ni Kristo, babaen day di panangipakdaar tay anghel, gapo ti panagtutuok ken ipapatay na iti cross, mairagpat kam to kuma iti gloria ti panagungar na, gapo ken apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na daw ti may kadwa libro ni Samuel. Natalgeden ti panangituray ni Ari David ti pagarian na. Inikan ti apo, itital na kadagiti amin akabusor na. Kalpasan na, kinuna ti Ari keninatan a profeta. Kitaem, agnaedak iti balay an aramid iti sedro. Ngem toldalaeng ti pagtaingan ti lakasa ti tulag ti Diyos. Aramidem nga rod ti panggep mo nga aramiden, insungbat ni Natan. Gaputad daking ka ti apo. Ngem iti dayta arabii, kinuna ti apo ken Natan, inkaibaga daytoy ken ni David nga adipen ko. Sana sika ti mangibangon iti templok apag naidak. Ngarod, ibagam ken ni David nga adipen ko, akastoy ti kunak ken kuana. Siyak nga apo, aman nakabalin amin, inala ka nga agaywan kadagiti karnero, ket tinudingan ka amang ituray kadagiti tattao nga Israelita. Kinuykuyog ka iti sadino man na papanam, ket pinarmek ko dagiti amin nakabusor mo, iti idadarok mo. Itanuk ka akas kadagiti katanukan ngagtuturay ditoy lubong. Nang piliak iti lugar ngagpaay kadagiti tattao nga Israelita, ket pinagnaid ko ida sadyay apag nanaidanda, nga awanen ti mangidadanes kadakwada. Manipud dimteng iti daytoy adaga, dinarup ida dagiti naranggas at tattao, ngem dinton mapasamak daytoy. Inkarik asalaknibang ka kadagiti amin nakabusor mo, kenikkan ka kadagiti kapututam. Addan tulata dagiti kapututam, ket pagpautek to ti pagariam. Dinto agpatingga ti panagari dagiti kapututam. Ti sao ti apo. O apo kanayon to nga inkantak ti diagbalbaliw nga ayat mo. O apo kanayon to nga inkantak ti diagbalbaliw nga ayat mo. Ipakaamok to ti kinapudnom iti amin at tiyempo. Taamok at iayat mo, amataginayon iti agnanayon, agpaot akas iti langit ti kinapudnom. Kinunam, nakitulagak iti pinilik a tao. Insapatak ken David nga adipen ko, ipasdeg kunto dagiti kapututam, nga gari iti agnanayon. Kunanan to kanyak, siyak ti amak, sika ti Diyos ko amang salaknib ken mangisalakan kanyak. Tungpalek to tingkarik, ket agnanayon to titulag ko ken kuana. Ti may basa na adaw iti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Madaydayaw ti Diyos, mabalin na kayo pagtalina eden as ititibker iti pamatiyo, kas mayan nurot iti naimbag, nga damag ngay kaskasabak, may papan ken Jesu Kristo. Ken kas mayan nurot iti
may parangarang apalimed ti kinapudno, anay limeng manipod idi punganay. Ngem ita, nailatak dayta kinapudno, babaen dagiti sinurat dagiti profeta. Ken babaen ti bilin ang agnanayon a Diyos. Naipakaammo kadagiti amin na nasyon, tapno mamati, ken agtulnog iti amin a tao. Madaydayaw kumati agnanayon, babaen ken Hesu Kristo, timaymay sa a Diyos a masirib iti amin. Amen. Ti sao ti Apo. Alleluia, alleluia, alleluia. Inirita iti gloria na, datay amina parswa. Langit dagain kanta, Alleluia. Bantay baybay, indag kanta. Alleluia. Init bulan, indag kanta. Alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Inirita iti gloria na, datay amina parswa. Langit dagain kanta, alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo. Ti panakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Lucas. Gloria timipay ken kawam. Iti maikanem abulan ti sikog ni Elizabeth, imbaon ti Diyos ni Gabriel nga anghel amapan ijay Galilea, iti ili a Nazaret. Naibaon ni Gabriel ditoy ti maysa balasang a birhen, ana itulag a mayasawa iti lalaki nga agnagan Jose, a nagtaod iti kapututan ni David. Maria tinagan ti balasang. Nagparang ti anghel ken ni Maria ket kenunana, agragsak ka, sika ana idumduma ti pategna, ti Apo addaken ka. Napalalo ti pannakariribok ni Maria ti insao ti anghel, ket pinampanunot na ti kaipapananday toy. Ngem kinuna ti anghel ken kuana, di ka agbuteng Maria ta pinaraburan na ka ti Diyos, agsikog kanto, ipasngay monto ti maysa a lalaki ket panaganam to iti Jesus, na indaklan to. Maawagan to ti anak ti kangatwan, pagbalinen to ni Apo Diyos nga ari akas ken David nga amana. Iturayan nanto iti agnanayon dagiti kapututan ni Jacob, ket dinto agpatingga ti panagari na. Kinuna ni Maria iti anghel, kasano a maaramid daytoy idinto a maysaak a birhen. Umayto ken ka ti Espiritu Santo insungbat ti anghel, sa linungan na kanto ti pannakabalin ti kangatwan, daytoy ti gapuna a nasantuan to ti ubing ket maawagan to iti anak ti Dios. Malagip mo ni kabagyam nga Elizabeth akon kunada a Lupes, masikugen no pay baket unayen, innem abulanen ti sikogna, taawan ti saan a kabaelan ti Dios nga aramiden. Adtoyak nga adipan ti Apo kinuna ni Maria, maaramid kumakanya kas insaom, ket pinanawanen ti anghel. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo.
Ngayaw ti may paiken ka. Good morning. La itirayo ta uyak. Ori da kami ta kumbento ka naurnongan ti puy-puyat kada uy-uyak iso nga may sa aguyak sa bagay malpasen. Naggumatel mo no malagip mo ti uyak gumatel kala automatic. Malpasen okay maude. Tulan no rabi iken pa bigaten. Iti daytoy Our Lady of Guadalupe, di pa nagparang ni Apo Santa Maria, iso ti kaadwan ti meaning, daytoy tilma ni Juan Diego nga nakaiprintaan na, iso ti kaadwan ti meaning, kadagiti apparitions na nga dadduma, nagparang ijay Lourdes, ijay Fatima, nagparang imbaga nala ang di message ijay, na kaslakas di kasimple. Ngam daytoy, aging gatatta, adalan da pay 500 years ago, adalan da pay laeng DJ tilma, DJ kagay ni Juan Diego, idi kunana, idi napan ngamin ni Juan Diego kin ni Obispo, takunana, nagparang ni Apo Santa Maria, agpatader kakano ti chapel ditoy, rabaw ti tipeyak, tinagan na DJ hill, DJ turod, kahanga mamati di Obispo, haneng kaskaso, tati oy simbaan ka mga basta-basta mati niya. Napan manen, ingka manen, numapan makimisa ni Juan Diego at the chapel na ngamin ijay, napan nakimisa ni Juan Diego, at manen, nagparang manin na po Santa Maria, ingka kini Obispo, ibagam ngagpat at the chapel ditoy. Kagaputa napan ko na kunamot ni Obispo ta na siglat mo't ati Obispo na sigrib mo't na hanga basta-basta mamati niya. Gaputa imbagamon nga adda makitkitak no kunamon ka. Ayun ni Apo Santa Maria data kunana nga rodhaan masapol nga adda pamaneknek. Kaslamon la kada kayo na adda makitkita yo umay kay kanyak ibagayo nga adda makitkita yo ay kapaneknekak pay mga umuna amom ayon no sala adda makitkitam no kabulanan ay kadakes kan baka sakala makakita mo no agdakkel ti bulan ngam na awan bulan ka awam met dala dagiti nga dadduma dagitan naragsak dalaeng no kumanatawad ano adda bulan iso nga maawatam latan kay kunana masapol ti pamaneknek ibagam no isuna kunan ni Obispo niya po Obispo mangi parang ti senyal nga isuna. Kaday tangal dawon December 12 nang likaw ni Juan Diego haan nga bimalaso di bantay shortcut nga minday jay tapno mapakapan iji simbaan kemapan agayab ti padi ni Juan Diego yung kamangayab ti padi tagsakitak ko na ni Uncle na Bernard limikaw sinabat mo ilatan ni Apo Santa Maria iji baba iso nga nang sabatan na adamo lang nagbubukal nga kasla chapel ijay iji tinang sabtan na kakunana ni Uncle mo nalaingan kunana ket ingka kini Obispo ibagam nga agpatader ti chapel kunamo ni Juan Diego masapol kano ti senyal senyora ingkad ta tok ti turod dadtada napan December 12 na lamiis ijay awan ti agtubo ngem nagado a rosas presko nga rosas na nagtubo ti rosas isu inusar na di tilmana binungon na idi iyokrad nan di sangon ni Obispo nagprinta dayta ladawan nagprinta at DJ pa laeng di original 500 years more than 500 years ago adda pa laeng ketili lifespan na DJ magay nga DJ tilma na di magay na aramid ti magay DJ 30 years ko madaya grunoten ngem aging katata si bibiyag iso nga idekket ni Monsignor Salvador Martinez dayjay tinakadekket daytoy adu magatang mo ijay ngem haan nga nakadekket dayjay laeng kunana aramidek to ti rabii kunana ni Monsignor tati aldaw napunpun no ti tao nagado nga security ngamin binumbada pay dayjay idi nagidaton dati sabong adda bumbana haan nga naan ano kaaging katata da grupo nga mga adal dayta atilma aging katata adda na nagbuo ti grupo na nga mga adal ketinaudi idi nya nga tawon daydi no i-microscope da di mata jiladawan ni Apo Santa Maria adda dua a tao nga kasla na picture nagreflect ni Juan Diego ken dijay Obispo
Tininaudi, no dagitay Aztec, di barikas niya po Santa Maria, barikas dagiti berhen, kanya da nga Aztec. Malasin mo, agbado ti berhen, kenhaan. Sigurado agbarikas, ito kaawang ka nga agbarikas, kanya yun to yan, no dayati. Dagiti Aztec, makita dan ti berhen, nakabarikas ti berhen. Ngam dyan ang ikabilan na, nangato, masikog. Masikog a berhen. Ti latest nga study da. Diyan ka muna niya, diyan ka sigurado na niya nga factor di nakakitaan da. Berhen masikog, ngam di sikog divine. Niso nga anak ti Diyos, di tinaudi nga study da, in proklamar da, nga nabirukan da, nga na Diyosan, di tiyan ni Apo Santa Maria, idi nagparang, ijay Guadalupe. Kinakakaskas daaw, aging katataad, adalun da, adala tarumrumwar nga baro, nga findings da. Kano makita yung di constellation, da di star, kunana. Di star, ijay baba rose, sabong, nag-combine ti sabong kin ijibado na sabong kin bitbitwen ibaga na dayta nga iso ni Apo Santa Maria di pa nagwon na mabalin nga ibaga na nga nagsabat ti langit ken daga iso gay dinapanti anghel ken ni Apo Santa Maria kunana, hey Mary, hello, kunana ka. Diyan mo nagdongdong sa mo na po Santa Maria kaslatata. Hello. Hello. Oy, agsikog kanto, kunana. Agpaysaw, nagsikog kanto. Agbalinto nga na indaklan di anak mo. Agarin to nga agnanayon kaskin ni David nga mana. How can this be? Since I do not know a man. Oh, kita niyo mata niya. Dija question na ni Maria, ay dija pamanaknak na nagduma ija sa ludsod ni Zacarias niya, di same anghel di nagparang Gabriel. Di nagparang kin ni Maria, ay kin ni Zacarias di bang sinsindit insenso, mangpupuor ti insenso, isumat laeng di anghel nga nagparang kin ni Maria. Kay di ni Zacarias ti nagparangan na kunana, agsikog to ni bak mo, kunana ka. Sino mamating aron mo? Bakbakitan, nagango parparianan. Lopez, 70 years old, manong taon nga, nagminupusan. Ang kamamati, agumul ka, kunana. Ningamin sa Zacarias, resistant yari nana. Ngam ni Maria, idi imbaga na, kasano ang maaramid da ito, idinto tamay saak a birhen. Impaneknek laeng ni Maria, nga birhen isuna, haan nga nagresist. Nya, kang kamadanagan ko na nasa linungan na kanto ti Espiritu Santo. Agpaisaw, ko na nakauwan. Agpaisaw, promise, ko na mga tadyang helen, promise, my God, ko na mga tana. Agpaisaw, uwan. Tapno tumurod ni Maria, kunana ni Anghel, malagip mo ni kasinsin mo nga Elizabeth nga Lopez, nga bakbakitan, uwan. Masikugan, agpaisaw, intakto kitaan, naman kanto kitaan masikugan. So dayati senaryo na, kakuna ni Maria, dayto'y tinapatag. Nya kunana, nya? Nya naganan. Kunana, ni Maria idi imbaga na nga nya naganan, idi imbaga ni Anghel kin ni Elizabeth nga masikug, imbaga ni Anghel kin ni Maria masikugan ni Elizabeth, kunana malagip mo ni kasin si uwan kunana. Anya ti kunana, adtuyak nga adipen ti Apo, dayjayon tiyas na maaramid kumakanyak akas saom, dayjayon nagtiponen ti langit ken daga. Taapaya before that narigat nga ti communication ti Dios ken tao, ta nailumlum tay nga rod ti basol. Agsao ni Apo Diyos, idi babaen laeng dagiti propeta. Tattati kinamanagayat dayta a Diyos. Isunan ti dimmanon kanya tayo. Di panagwan ni Maria, imaginam, naindagaan a Maria, ordinaryo a Maria, kasasao ti inbaon ti Diyos nga naggapo sa dilangit. Agsasauda. Idi nagwanan, iso dayto yan. Idi nagwan ni Maria, kasla, bap! Nganan.
Nakuman agbuybuya kayo ti movie, bish, kunana ko man, nagtipunan ti grasya ti Diyos iti tao. Idi nagwunan maisikugan mangrugin ti panakaisalakan ti lubong. Dahil ti senaryo na daytoy. Kano kitaan tayo, idi pa nagwunan, dahil ti nagpatag. Maaramid kumakanyak akas, insaum submission, dadtan, nagtinagan, imayon, insuotnan, ti kinatao tayo, numan pa'y narukop. Ngam, dayta nga pa nangisuot, dinalosan na, iso dayjay, nadalosan tayo. Kanukit kitaan tayo, naggasat niya po Santa Maria, no bigbigan tayo dayta nga, consistent niya po Diyos, consistent ti ayat na kanya tayo. Datay laeng nga tatao no dadumati, mauma ka nga agayat, maumatay kini Apo Diyos no daduma, agpunto tayo pa'y kanya na no hanga mapatpat ganji kararag tayo. Ti relasyon tayo nga tattao, ka maumangam, ti relasyon ni Apo Diyos kanya tayo, haan apulos a mauma. Uray ko na matalikodan ni Apo Diyos, haan nakapulos mabalin atalikodan. Kukwa na kangarod, uray man nagbasulak, Father, uwan, kasta ti ayat ni Apo Diyos kanya tayo. Kasta ti kinamanagayat ni Apo Diyos kanya tayo. Katat tano nagasat ni Maria, ti mapudpud no akinagasat kanya tayo, kadadto'y magkagkada tayo. Duala gamin nga tao, klase ti tao dito'y lubong, dahil minalas, ken nagasat. Sino dagiti minalas? Nga tayo ti imayaw. Dagiti hanga nakaasawa, hamot ang minalas, da kayo, lalawan na ngayat na pulusan, haan ang dagiti mina. Tinsamo panunot tayo nga minti minalas, dahil tayo less privilege, ahaan nga na paraburan ti adal, kakaasing agbibiyag, ordinaryo laeng bibiyag kadabalay, ti maamutay sa nga nagasat ka, stable job, adda kaya na gumatang logan na, kaya na gumatang tibalay na, naka-gel nila kay na nga mapanagtrabaho, wow, nagsiksi, naka-lipstick nga mapan sumrek tibigan, kas jay sa mo ti pampanunutan tayo nga nagasat, adda bonus na, namalmalas pa dagiti, adda bonus da pa ya, kas lalimabas akimat, butsik, awam manan. Diyak ammo dahil sa mo ti pampanunutan tayo nga gasat, haan. Amuyo ti kinagasat ken kinamalas, dahil no ti tao, kahaan amapmapnag ti addaking kuana, malas dayta. Namalas dayta. Dahil ti biyag mo kaagi kumkumpira, iti biyag ti sabali, nga dahil hang ka mapmapnag, kaya mo ka agumam ti Luzon, hang ka pala mapnag umagaw ka pala di Visayas, hang ka pala mapnag umagaw ka pala Mindanao, hang ka pala mapnag ingkanto pala di ayon ti Ilian ta agawom pala di dagan, kaanon tong agbaling ka nga naragsak. Dahil ti minalas nga tao di hang mapnag ti addaking kuana, agi kumkumpira. Dagitay babae kunada, alla ko mare, imbagpay kanya, apaya, nagwapo nila kay mo na, nagbanglo nga mapansumrag. Apalam di mula amuno niya riga na. Agbukbutang narumwar nila kayo na. Apo, panamang katadanunan na. Diyos ko. Nagwapo ang agpaiso. Iso nga may mayat no nila kay mo. Tinupol nga padpada nga agkalkalyo. Tawan mangayat. Nagwapo talaga kayo na nga magdandanag mo ni bakat na sino naragragsak. Imbagpay ni bakat mo pare apaya. Uwan, nagbanglo apan mangisuro. Uwan. Tikunam apaya no sumangput iji balay mestra latta iso nga ti awag mi yes ma'am. Iso nga may mayat da kay nga babae mga sawa kayo ti tukmam amuyo tukmam. Go. Mga sawa kayo ti awan utek na ta daytay ing nakadalos kan uwan umay nakto itulad uwan nakainaw kan uwan agluto ka uwan. Makasawa ka na sirsirib ngam si katakita ikulasay na ka. So ano, kinamalas kinagapo na daduma, haan nga maibasar. Imbagpay kanyada, tada stable job da. Uwan, ada stable job da. Ngam no pampanunutom, di stress da. Imbagpay kanyam tanalpas nangangkatirabiin ka, inwarsin tabugumon ka, agsalungkapi kan isuda, ay apaw, adon to, pay lang nga papel nga inyawid na nga sa nga bantoon, di mo maaawatan ti biyagda. Naggasat kayo, kunada pa ya, nakaadal amin nga anak yo. Huwan kaasin na po, Diyos nakaadal da amin, at dijay da amin adayo.
Duduwa kamot ken lakay ko nga agbibiyag. Awam pay kabalay minudad duma, jak pay malagip tinagan ni bakit kon. Ninya naman bagpay kanyayo, wenhan nga naparaburan ti adal dagiti anak yung tartarak nanda kayo. Idigdigusen da kayo. Kada kami kaadda agpay sa profession da, manangtangdan da ti mang digdigos kada kami nga gutad-gutaden da kami, sinot nagasgasat. Isong ano daduma, di pagibasaran tayo, kasla umapal, ngayon di mo amuno, niya ti struggle na jay tao. Isong ano makontento ka ti adda kanyam, gasat daytan. No to umam nila kay mo, wano subirbiyada ni, agyamang ka, mo ikumkumpera di sa bali. Agi ko na ngaroden, ala ni bakit na nagbanglo no lumabas, kani bakit mo agat bugoong. Agyamang ka, awan maaramidan na, kastan. Ngayon ano daduma, agibasbasar tayo, guna tayo, nagasat, namalas, tinamalas, isudaya haan amap-mapnek, agam ambisyon ti, awang kanya na, marigrigatan nga agbibiyag, istresan na ti bagina para kadagajay nga apal na, ay kaminalas, aday tangabiyag. So nga tatakakabsat, uray mo't di na Diyosan na panagbiag tayo, dadtan ni Apo Jesusen, bimmaban inyalaganan, in kawis na ti kinatao tayo. No daddo mga rutiro, ti kumapuso tayo tatan ka agragrag o agragrag sak. Uray no anya ti estado ti biag mo, agragrag sak kuma na may mayat kuma ti biag tayo. Ngam na hantay mapmapnag, hantay mabigbig dahi nga panagyaman kini Apo Jesus, panagyaman kini Apo Santa Maria, ta iso tinagwan na usar iso na, ay kanon to nga rod nga naragsak ka. Narambakan tayo no rabii, ken inton bigaten. Rambakan tayo manan dahi na inggasatan, alubong. Di tayo pala ma-apresyar. Numuno agkararag tayo gabin ka, Apo, ikanak ko matikwa, Apo, tayo bonus ko na, Apo, tayo kanak ko ma, Apo, tayo napadasam tinag-thank you. Dumakahaan. Thank you, Apo, agyaman akti panangusar mo. Agyaman akti panangitid mo kini lakay ko. Agyaman akti panangitid mo kin bakit ko. Agyaman akti pamilyak. Dudaduma ka dito ma-apresyar, marigatang ka. Layar saas mo manta, lakay mo, wano bakit mo. Thank you, kunam. Kita nyo, handa kayat. Oh, thank you, kunayaw. Ang kita niya, marigatan da. Ngam no iroruman mo nila kay mo, hamoy bagbagati personal, inton nakaturog, iyarasaas mo, thank you. Kunam na. Siyempre, bugta-bugta ka mo, laeng, mabaing ka mga mangibagati, thank you. Ngayon, iyarasaas mo, pagdiyamanam, thank you. No, hang kamap-map, nag-agberbirok ka ti sa bali, uray sa din no, kinsin no, tipi, papapanam, hang map-map na. Ngiso ti kung kunak kadagiti pumarukya nga han nga makimismisa kanyak. Ala ka wen anya nagan kunak ka wen urayan nyo dandanin dagita agin ko kunadala dagita ga makapapapanaw da kanyakon. Thank you ma. Indon pumanaw ni Ropa umay kay to agtutoray amin na umay kay to. Siyempre kunada ka anja kayat makimisad da nga padi apaya nagpangit ma uwang nga rod. So nga nagsermuna ko makapatalikod tap na handak makikita tap no. Rupat pagibasaran. Ka-thank you. No daduma di tayo ma-apresyar di adda. Agbirok ka nga rod ti sabali. Hantay ma-apresyar di grasya na apaya agpampanunot tayo nga rod ti sabali. Uray ni Apo Diyosen imayen han na lang intanggaya di ima na di manon kada tayo. Di tayo pa'y maibalikas mati-thank you. Di tayo pa'y agyaman magkingkwana. Ni Apo Santa Maria nang isakripisyo ti bagina. Inted na aminan, ti kinapakumbaba na. Baliktad pa'y ladya katatao tayo mat. Managing bubukod pa'y laeng. Di katatao tayo, di tayo pa'y matulad mo. Ited tayo mo ti bagi tayo para ti sabali. Amin nga pampanunutan tayo. Para pa'y lakan niya tayo manan. Ang kapulos nga naragsak. Minalas to pay laeng uray kukwam to amin ako kwa tilubungan no kas jay attitude mo minalas kan to pay laeng ngam no mapnek ka ti addan pagyamanam no anya di addan gasat mon to pay laeng iso nga ni Apo Jesusen
Tatan rambakan tayo manen, mano atawon aram rambakan tayo dahil ta Christmasen. Imagine naman, tilubong. No awan ti Christmas, kaano nga makakakita tayo tinaranyag nga silsilaw? Kaano nga makangeg tayo tinaragsak akan kanta? Kaano nga umabukay di kanta ti puso tayo ke agragsak gapuken kuana no awan ti Christmas. No awan ni Apo Jesus nga bimmaba. Kadayjay pay laeng ka agyamyaman tay ti lubungan. Dayjay pay laeng ka nagragsak ti lubungan. Kaano nga ma-appreciate tayo ti iyo umay na tapno intanok na ka. Ti pay la berbirukam ka dagitay pay la haan ka na pagustuhan. Ti pay la pampanunutem ka dagitay haan mo na ipapilit di kay kaya mo tanaturay ka garod. Ti pay la pampanunutem ka di awang kanyam ngem adda jay ka arubam. Kaanun to nga agyaman day ta puso, kaanun to nga agragsak day ta puso. Kaanun to nga agragrag o day ta puso. Nala kakabsat kapintasan mo't ang ibagatay kumakanya na tata Christmas ko na tayo. Thank you Lord, agyamang kami. Agyamang kami ti inaramid mo, sakripisyom kada kami. Hapo Santa Maria agyamang kami. Ngamtay kunakon, no tabiyag mo ka bitter. Iramraman mo pa iti padam nga tao nga pagbalinan nga bitter ti biyag na oray no nagsayaat. Ay karawanan sikan ati kunada nga minalas kaslaka lang natupakan ti lubong problema amin nga problema kamabalin nga haan. Ngala pagyamanan yo ta pamilya yo. Takaaruba yo. Di pala nang i-drive kanyayo nga umay dito'y tricycle man wano da kayo. Di pala agyaman. Data kaadayo nga kas pamilya. Ang kapayla agyaman. Pagsasawang pala. Nakabaybayag kan tula kami na kumano ka na. Ante ko mga naladaw po. Ay sasama. Makimismisa kan. Agburburek pala taot. Ay apaw. Hanyo magkitaan ta kaambay yo. Nariga mo niya. Thank you. Agyaman. Naragsak. Niya po Diyos. Thank you. Agyaman. Imay. Na nailumlum tayo, inaon na tayo, agyaman. Thank you. Thank you magkada kayo. Adda kay latamot ori napuyatan kayo. Nariga mo no sisyak lagmismisa ka napuyatan tayo mo't amin. Thank you Lord. Agyaman kini Apo Diyos. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, ana marswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin a makita, ken di makita, ken iti maymay sa nga Apo an Jesucristo, bugbog tong anak ti Diyos. Nagtao diti ama ti sakbay ti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos. Naiyanak saan anaparswa, Diyos sa kasmatlaeng iti ama, kat gapo ken kuanan aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo, imulog ang naggapos sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet an ilan sa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti may katlong aldaw, kas palawagan dagiti na santuan asurat, imulit sa dilangit, ket si tutugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamati ak met ti Espiritu Santo, nga Apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti ama ken iti anak, ket nagsao babaen dagiti propetas, mamati ak met ti iglesia amay maysa, santa, katolika, ken apostolika, ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Kakabsat intay panang padpadaan ti umamaddanin nga panang rambak tayo ti tatao ti anak ti Diyos, babaen kinapo Santa Maria, si papakumbaba tayo ako mamang, amang italik iti ama tayo na ilangitan dagiti kasapulan tayo, ket kuna tayo kalpasan ti tunggal panggep, Apo denggem kad dagitoy ar-araraw mi.
Idawdawatan tayo ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi, tapno dagdagan kumapay ti Diyos, ti anepda amang isaknap, ti pamati, saan laeng nga iti sao, ngem nang runa unay, babaen dagiti pagtuladan. Kumararag tayo iti Apo. Ako din jam Idawdawatan tayo ti sibubukel nga iglesia, tapno kas ken Apo Santa Maria, si papakumbaba tayo met, amang tungpal ti pagayatan ti Apo, babaen ti sao ken aramid tayo. Kumararag tayo iti Apo. Ako din jam kadagiti arararon. Idawdawatan tayo ti pagilyan tayo, tapno babaen ti panangibabaet ti nadalus una a Birhen Maria, masursuro tay kuma ti agbyag ngagkaykaysa kas maysa nga ili ket intay maitungpal ti nakaayaban ken akem tayo iti gimong dagiti amin a nasyon. Kumararag tayo iti Apo. Ako din jam kadagiti arararon. Idawdawatan tayo dagiti saan pay a makaammo ken mamati ken ni Apo Jesucristo. Tapno masarakan ken awaten da daytoy nga anak ti Dios kas Apo a mangisalakan. Kumararag tayo iti Apo. Ako din jam kadagiti arararon. Idawdawatan tayo met dagiti amin nga inna, takas ken Apo Santa Maria nangaywan ken Apo Jesus, tarabayan da kumamet dagiti anak da, tapno maddaan da tinasayaat a masakbayan. Kumararag tayo iti Apo. Ako din jam kadagiti arararon. Agulimek tayo intay met dawaten dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Intay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo adimawat ti tulong tayo amay karkararag kadakwada. Ti special intention ken pagyaman ti Valle family, the Gordon ken Luis Bruce, ni Pinkejen Bartolome Biag ken di pamilyana, kastamo ti speedy recovery ni Alfredo Ballocanag, ni Rodel Querido, kastamo ti panay karkararag dagiti karuan apimusayen ni Vincent Manzano Ichavare, ni Estrella ken Nena. Nailangitan nga ama, sapay kuma tatiin kam panangrambak ti itatao ti panakayanak ti nadyosan nga anak mo, maipaay kuma tilawag ken kapya iti sangalubungan, dawatin mi dagitoy, gapumet laeng ken Kristo nga Apo mi. Sa buhay ko man, tuwid at umikit awatin mida, sapay kong matamay kari. Amay datun tirabaw ti altar na, dahito'y atin apay nga isakot miken ka, awan ti dayaw na, awan ti limnos na, di amay pari amay daton ti padaya, apag daydayaw miken ka. Ti Diyos sa pumay kuman, tuwid at umikit awatin mida, sapay kuman
kamtugin ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ya po atin na kamatag iti daton kadagita imam. Ket may paayo pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na ipaay mo kad apo tati Espiritu Santo anang punno iti tiyan ni nainggasatan na Birhen Maria babaen ti pannakabalin na kasta kumamet apasantuen na dagitoy daton nga iroknoy mi iti rabaw ti altar mo gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumamit. Itag-ayo dagita puspuso yung. Andanan sa tagay ti apo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo. May karikit rumbe. Podno unay ama ikarigat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo. Ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Nimet Juan Bautista in waragawag na nga asideg ti aynan, sana impatuldo idi nga addan. Ket timet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay ti misteryo ti innapan na kay pasngay. Tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam, ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin a parswa. Ti langit ken daga napno dayti pakaidayawa. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Madaydayaw ti umay iti nagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudnoon ay apo, abiig ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paaymo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinam ket ti paaymo ida kada kami, abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon na tulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden nyo daytoy a pangilaglagip yo kanyak.
Ti misteryo ti pammati. Babaen ti krus mo, kanin ka panagungar, inakam insalakan, si kaan nanubot, ti sangalubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay, kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag, kan ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken katay paay mo, ama ikari kami, ngadda dito'y saklang mo, katag serbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano, diti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat a Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo si kakaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Amen, Alleluia. Alleluia. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa langit, madaydayaw tinagan mo. Dumteng kumati pagarian, matumpal kumati naken mo. Dito'y nagaka sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw dito'y ti kanen mi ti patilayon nga aldaw pakawanen dagiti paspasul mi kasmet kuma iti pamakawan mi kadagiti met nakabasul kada kami. Di nakamen baybayan nga umanugot iti sulisog ket di salakan nakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong ta kaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, kan iti yaay na Jesucristo anang isalakan kada kami.
Takukam tituray ti panakabalin kindayaw tagarnayo na din to amsarnay. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga aggapo kanyak ti ted ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mitimingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Sa kumang. Iti napakumbaba kinapnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kayaming kapya. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasol ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasol ti sangalubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos sa mangikan, kadagiti basbasol ti sangalubungan, item kada kapti kapya, item kapti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong. Nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay kakanyak ngem ti may sala nga sao mapaimbag tontoy kararo. Nakakaskas daw ti ayat mo, ulos sa di matukod ko'y isip ko. Napay aya kaindaton mo, naitabyan itikas kaniya kaparswa. Nakakaskas daw ti ayat mo, ulos sa di matukod to'y isip ko. Napay aya kaindaton mo, naitabyan itikas kanya kaparswa. Oh
Natanok nga ayan, nainaklan nga ayan, nasudi nga ayan, nakakaskas daan ulos sa di matukot, to'y isip ko napay ayan, gain datunno tay tabyan, itikas kanya kaparswa. Nakakaskas daw di ayat mo, ulos sa di matukot, to'y isip ko napay ayan, gain datungo ay tabyan, itikas kanya kaparswa. Natanok nga ayan, nainaklan nga ayan, nasudi nga ayan. Kumararag tayo. Agyaman kam ken ka uman nakabalin a Dios, gapo ti panangawat mi ti komunyon at alget ti agnanayon apan nakaisalakan mi, ipaay mo kadi, taad-adda ay asirag ti piyesta ti panakaisalakan mi, umad-adda kumamet, ti pasnek mi nga agserbikan ka, tapno mapudnuan minto arambakan ti misteryo ti panakaipas nga iti anak mo, iso nga agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Kakabsat ti misa tayo into no rabii, ti kasla midnight mass tayo ti Christmas, alas 9 po. Adan tumatla ang misa no bigat iti alas 8 ti bigat. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Yaman kayo. Tuy puso kinaydayaw na, inaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwa, kaputi Diyos sa mangisalakan kaniya. Nanalangin na naadipen na, ket manipod ita awagan nato anagasan. Uy puso kinaydayaw na, inaydayaw na ti Apo, ket agragsak tuy kararwag, kaputi Diyos sa mangisalakan